Sa'u yannara yinummonte gede haaru gondoorira aate seeri woy aate jirte shoolewa no yaate. Me'ewa no? Shoole aate seeri no yaate። ለምሳሌ ወይም መስዋዕት የሚባለው ነገር ወይም መስጠት የሚባለው ነገር ጥምር ሆነዋል ማለት ነው። Haaru gondoorira togo yineemmo waaxo ikkewo yaate። Waaxo ikkewo lawishshaho albi gondoorira mittu manchi Maganoho afi'rinohunni bekuraate aanno, meba aanno, asiraate aanno, ልዩ ስጦታ ይሰጣል። babbaxxitewo aamansha Maganoho aanno yaate። የበዓል እንትን ስርየተ በዓልራ babbaxxitewo ቂጣ በዓል አለ፣ የስርየት በዓል አለ፣ የፋሲካ በዓል አለ፣ የኢዮቤልዩ በዓል አለ፣ የዳስ በዓል አለ። የተለያዩ በዓላት ነበሩ ማለት ነው። Lamala baale no Israeele ayirrissaati yaate። Tenne baalera Israeele mittu mittunku Maganu hajajewohu mano kakkalo ነው yaate። የኃጢአት መስዋዕት አለ፣ የበደል መስዋዕት አለ። Mittu mittunku manchi loosaa cubbi baalaho Maganoho massaati kakkalo ነው ወይም መስዋዕት ነው yaate። Magano anera abbe yee konne cubbo loosihu battaawericho kisihu bakkateworicho ወይም reenoricho kisihu baalu kolishsho meicho, duume goco, laatticho gerecho, waanoose ወይም waanje ceicho, lemboola babbaxxewore haare masse Maganoho የእህል ቁርባን gidunninna saadatenni kotte saadanninna mini saada baalate giddonni woyyo woyyoha Maganoho massa kakkalote yee massineenna gorrine xiniinsine. Lawishshaho mitto laatticha gerecho cubbo loosino manchi qeesichu haare masseenna qeesichu anga aanaho wore mittu gerechira woy mittu meichira huucci gedensaanni woy አናዘዛ yaate mitto mancho abbeyo። ከዛ manchu ተናዘዘ ከgedensaanni hakkoye fushinonna cubbo baala duqqaa gede yaate። Cubbo loose dayino manchi anga aanaho woreenna yannankera ኦርቶዶክስ assitawo ስርዓት yaate። Hakkawaro nooho yaate። Mare qeesicho ወይም የነፍስ አባት የሚባል ያለ ወይም qeesichu ነው mittu mittunku hakku manchira masseyo saada anga aanaho wore cubbo baala duqqite bai yaanno yaate። Sidaamu ficheete barra assaarichooti yaate። Hulluuqa qanse saada baala ooso'ya baala danote agari yee mitto mancho hulluuqa yinanni haqqicho qase woroo qole fushshawonte gede Israeele hattee system loossa yaate. Dano baala hatte qaera daggannota baala hakkurichi hatti saada massinite adhite shorinonna yaate hakkoye. Hakkoye la'u kiiro Israeelaውያን ማክዳውያን ዕብራውያን ጻፍቺ ኃጢአቴንሳ ወይ cubbonsa ትዝ yaanno yaate። Mitto ለምሳሌ duumo goco wona cubbinsa faaqora massite ikkiro hakkoye halalla qolle hige higa hakko shorinonna yaate። Kume hunnewo yinayiwo gede assine shorinonna yaate። Hakkoye la'u kiiro cubbonsa ትዝ yitayo hillinunni natsa dikkitayo yaate። Iso la'u kiiro tenne loosse massituhu cubbu leellawonsa yaanno Ibraawiyaan ጻፍች። Kayinni Yesuusi Kiristoosi mitte hige keeraabbaare hegerera keereensara yee umisi mundee haare qullaawootu qullaawa ወደ ቅድስተ ቅዱሳን ገብቶ በሰማይ ቁጭ ብሏል ይላል። Hattonnino haaru gondoorira tini meswaate baala dino yaate። Maganoho haa'ne saada massine babbaxxewo gidinke haa'ne massine afi'noommori baala uyineemmo መስዋዕት የለም። ምክንያቱno Maganu መስዋዕte hatte shiqishayi noohu caale ikke konni ka'a Kiristoosi daye guda loosinoha yannate geeshsha ግን tenne saadatenna gidunni shiqqawo kakkalonni massara hasireyo la"ara hasireyo yaate woy mannu talamammadara hasireyo yaate. Mannu hattee rosi gedensaanni waannu Kiristoosi dayita baaluri bayicho hoogeyo duuchuri bayicho hooggewori albi gondoori higguwa baala shaaranteyo hakkuyi gariiti yaate. Yesuusi Kiristoosi ani higge wonshammora ikkiina hunammora ወይም shaarammora didaammo yee kae መስቀላ ማክያ ተፈጽመ ብሏል። ሊፈጽም እንጂ ልሽር አልመጣውም ብሎ ነበር አይደል እንዴ? Hakkuyi daafira mite ሰባክንክ በጣም ከፍተኛ ባያቸው ነው አጋላጋልታይ ነው መሪ ማታ Yesuusi higge gumulara dayino ikkinnina hunara didaammo yiino qaale መስቀሏን ተፈጸመ ይኗት ሊፈጽም እንጂ ልሽር አልመጣውም። እሺ መቼ ነው የምትፈጽመው? በመሞቴ ነው ማለት ነው። በመሞቱ ነው ማለት ነው የሚፈጽመው። እና ከዛ ምን ሆነ? ተፈጸመ አለ መስቀል ላይ ተፈጸመ ሲል ከዚህ በፊት ሊፈጽም እንጂ ልሽር አልመጣሁም ያለውን ነገር ፈጸመ ማለት ነው። ሕግ የሚጠይቀውን ሁሉ ካደረገ በኋላ ሁሉ እንዳለቀ ማለት ነው። Baalunkuri goofewoota afi gedensaanni ተጠማሁ አለ ይላል መጽሐፉ። coyi'rino baalu wo'mara yee togo yii goorisoe yii konne assitusi konne assitusi baaluri goofewoota lae kaiti እንግዲህ ተፈጸመ ብለዋል ኢየሱስ ያል hakkuyi gedensaanni ዕብራውያን ጸሐፊዎች በግልጽ አስረድተዋል ማለት ነው። Kuni መስዋዕተተ ቤተ መቅደሰተ ሁኔቲ መስዋዕተተ ሁኔቲ ክህነተተ ሁኔቲ። Tonnente higge Israeelete uyino hinoyeti baali Kiristoosiwa hiitto ikke daye goofinoro የተሻለ ቤተ መቅደስ፣ የተሻለ ክህነት፣ የተሻለ ቤተ መቅደስ ብሎ ይናገራል ማለት ነው። Konni daafira haaru gondoorira kuni baalu ikko yitiniro shoole Magano tashshi assita kakkaloosine borreessinosi no haaru gondoorira. Me''e? Shoole kakkalo haaru gondoorira. Tini kakkalo calla ikkikki Phaawuloosi asaaddae kulinonketi Maganoho uuneemmo galati woy Maganoho uuneemmo kakkalo woy Baqqa ati togo togo assoottonkena yine Maganoho uuneemmorichi yaate. Bire mannu saadate babbaxxinori kakkalayi keeshshino. Ninke gin haaru gondoori manni Maganoho uuneemmohu woy beetekiristaane Maganoho woy Kiristoosi ragaa higge Maganoho uutaahu shoole meswaayete noo yaate. Kuni shoolenti meswaayete aate siraatano mittee amaddino yaate haaru gondoorira. ለምሳሌ umihu maati? Mannu manninetesi woy ራሱን ለእግዚአብሔር ይሰጣል ማለት ነው። Roomi maxaafa 12 fooliishshonna mitte kiirre togaan roduuwa'ya mannimma'ne Maganu tashshi assitaatanna heeshshote noo kakkalo assitine shiqishshinanni gede tenne huucci'reemmo'ne yaanno። ስለዚህ ሕያውና ቅዱስ መስዋዕት አድርጋችሁ ሰውነታችሁ ለእግዚአብሔር ታቀርቡ ዘንድ ይህንን እለምናችኋለሁ ይላል። kun ደግሞ ይህም ምንድነው? እግዚአብሔርን ደስ የሚያሰኝ መስዋዕት አድርጋችሁ ይላል። መስዋዕት የሚል ቃል ያለ ማለት ነው። Albi gondoorra የኃጢአት መስዋዕት ምናምን መስዋዕት yinaniti baala haaru gondoorra Maganu ninkera ee gudino. Bire mannu Maganoho qole aannori haaru gondoorra Maganu loose gude ninke ammanate adhino. Dangummo gedensaa xaano Maganu ninkenni hagiidhanno mayinniiti yiniro umi kakkalote hendayti Maganu qaali giddo kulleyoti Roome 12te ማንነታችንን ራሳችንን ከተለያየ ጥቃት እየተጠበቅን Maganoho ማለት በጥንቃቄ እየኖርን ማለት ነው። ስለዚህ በቅድስና እየኖርን እግዚአብሔርን ደስ እያሰኝን እንድንኖር ayyaanu qullaawi galtino ikkinoommo daafira haaru gondoorira ሰውነተን ወይም ማንነተን ከመገኖ uuneemmo ስለዚህ መስዋዕት mitte haaru gondooriti ወይም aano መስዋዕት ነው yinayiti mitte maati ሰውነተን ከመገኖ ላንኪ ደግሞ ቆሮንቶሲ 52ተ ወይም ላንኪ ቆሮንቶሲ 52ተ qullaawootaho fuleehu woxu mewaaco ነው yaate Phaawuloos fushshehu yaate Meqodooniyaho noo beetekiristaane umisinni ki'ne la'e በጣም noonsakkiha muse tayisse uuta geeshsha በጣም kakkayisse tini ki'ne uyitino kakkalo Magano tashshi assitawo woxe calla ikkikkinni ki'ne aate daafira noo'ne amelekaakete lae wole beetekiristaane wole አብያተ ክርስቲያንeno በጣም kakka'a gede assino daafira tini kakkalo እግዚአብሔርን ደስ የሚያሰኝ ነውና ይላል። ምን ይላል? ስለሚሆነው መታዘዝ። ስለዚህ ምን ይላል? 9:12 ላይ ምስጋና ነገር ግን ደግሞ በብዙ ምስጋና ለእግዚአብሔር ይበዛል። በዚህም አገልግሎት ስለተፈተናችሁ በክርስቶስ ወንጌል በማመናችሁ ስለሚሆን መታዘዝ እርሱንና ሁሉንም ስለምትረዱበት ልግስና እግዚአብሔርን ያከብራሉ፣ ሌሎቹ ያከብራሉ ማለት ነው። እናንተ በምትሰጡት ልግስና ማለት ነው። ይህ ደግሞ እግዚአብሔርን ደስ የሚያሰኝ መስዋዕት ነው፣ ምስጋና ነው ይላል። Lankiti kakkalo ወይም አ lankiti maati Maganoho minira ወይ ለምሳሌ koye heedhe Booranaho, Eertiraho, babbaxxitino Somaaliyaho, Benshangulete, Suudaanete, Saudi Arabiyaho alamete gobbuwara wongeella iillishara hadhino manniranna beetekiristaane mesebbekiya loonsayi mannira uuneemmo meswaate በጣም Magano tashshi assita church qarriseenna ikkikkinni wongeellu qinaati galteennanke hakko minu minama no wongeellu sabbakama no yine uuneemmo kakkalooti yaate. Tini በጣም Magano tashshi assitaate yaate። sayikki ደግሞ ዕብራውያኔ ማንበብ ትችላላችሁ ማለት ነው። Layinki Qorontoosi 12 እስከ መጨረሻው geeshsha mittete kayissine yaate። Layinki ደግሞ sayikki ደግሞ sayikki kakkalo Ibraawuyaani 12na 51 kiiro la'neemmo woyte galatinke ወይም afiinke galataati Magano uneemmo። Tini መጨረሹ kakkalo Maganu haaru gondoor hagiidhahu በልባችሁ በጸጋ ለእግዚአብሔር ተቀኙና ዘምሩለት የተባለው ምንድን ነው? ከአፊንኬ fultino kakkalo Magano uneemmote yaate። Meekiti sayikkiti shoolkiti ደግሞ mittu አገልጋያችራ ለምሳሌ በጣም አገልግሎት ደከመ ዳፍረ አለ። ለምሳሌ ጳውሎስራ uune shoolki kakkalo Filiphisoosi 4na 14te aana konne ወይም ኤፌርዱጢስ የኔ አገልጋያችራ sokkinoe kakkalo woxe adhe በጣም ደስ ብሎኛል። Kun ደግሞ Magano tashshi kakkalooti ናይ mittu wongeela sabbaka daafura dafa አገልጋያችራ uune መስዋዕቴ Magano tashshi assita haaru gondorra መስዋዕት ምስጋና yine tsaanfeori shoolenku yaate። Umihunni mannatenke Magano aate, layinkihunni woxenke wongeella loosara hara ወይም wongeella minnayi minnara aate, sayikkihunni afiinke galata Magano uuneemmo yaate wodaninke ka'ne, shoolkihunni ደግሞ wongeella galaggalayi ale woro gaamanchira.